Satu persembahan. sudah di atas tembok, terlalu banyak, terlalu banyak. Saya doakan Anda selamat-selamat saja, ya. Tolong petugas, mainkan bambu dari belakang, mainkan bambu dari belakang. Itu penonton, kalian tidak diasuransikan. Kalau ada apa-apa, mati percuma. Ya, pergantian pemain. Pergantian pemain. Babak bertambah. Selesai kumpulan partai kedua tim di babak pertama, saudara. Dengan tensi tinggi.